Duine samhfuil dánach é Ré Ó Laighléis. Scríobhnóir, foiil shaothar, cóirleoir agus ide agus cardlaní scríbhneoir cruthach. Duine bhfuil an túfás shaothar chur amach aige thar 10 bliain na scótha go fiú. Agus ilomad dúisine agus gradam baint amach aige san áireamh gradam uachtaránachta an peann ar bhlá. A ré díodhhaithe. Go mé ágat. Tucha mé chuig na téirmí sin na dúsáideas le chuir síos dhéanamhairt agus de héal agus de héir i gceann secondach an chéad ceis gur gá chur as an áireamh ná Blachlaíoch nó Bacháinnig. Á Blachlaíoch go cinnte. Cé go bhfuil míle fáilte rom sa dúise seo. Ach a gcónaí riomh nó hagann sé ag cuasaí pelle nó cuasaí dúchais nó rud a bé chun cinál sin Blachlaíoch. Gurm agus dúharm. Cad a hágann seo tú? Well, Eistear cinál timpealach ar bhealach a chearúil. Bhí mé ag múna ingáile ar Gabhraíonn déag nó mar sin, agus le líne am sin thosaí mé scríb ar bhealach dáíire. Bhí mé scríb ó bhí mé dhéagóir an áíire. Ach ar bhealach an dáíire thosaí mé scríb nóir bhí mé ag múna. Agus tháinig sé pointe gur cinenne le déanamh agam, nus hean an mhúntóireacht th cínlumm. Á bhí mé an tucaí go agus taíonn se le mar gcónaí ach bhí orm cinenne a dhéine mar bhí orm scríb chomá agus níhéting an dála dhéine. Bhí an láscaile mar bhúntóir chap mé hartar 6 euro le 10 gach lá i mún cuasaí idiocais. Agus dag sin fíorfiú gan ama. Agus rinne mé cinenne 92 suscarama hóigeall. Tréis bliana chur mé síne lei sin, tréis blian eile síne eile agus tréis sin cheathrú bliain bhirtí mé fannach leis an scríb go láimsre. Tucha mé chuige sin mar de rith sé lum gur tréimhse soch gardaí é Gabhraíonn déag a chahabh a bhúntóir agus dul leis an scríbhneoir láimsre sin mar céim cinenne réasúnta radicacha bheith ann stocha. Ach tógadh tú Salan chnucáin nó an nágaín a bra ar de chléanta. Salan chnucáin agamsa. Brúchfeile de chuid Blachlaíoch. Sna seascadaí a dás tú. Raibh sé mar cheantar túithe ann gur brúchfeile bhí ann ag an am agus cin cinál saoil bhí gut mar fáiste. Well, bhí Saolan bhúnúsach agam an áíire mar fáiste das mé níos na chuigedaí mar chuige trí is ó chrúda mé na chuigedaí agus na seascadaí agus bhí muide ar imil ceantar Saolan chnucáin áid go deaghhain sé de bhaile brec agus na ceantar sin. So bhí garantí in árníí mar a deartha agus ach an sin tháinig tú ag baile brec. Sa lá aniuáin níl nach tuiche búltear i chéile. Ach bhí an Saolan sin plí ní rá mhaintear daoine iontacha mar a chiad ní dhéanamh sé rud a bis a saoil ar nói. Ach ní rá mór an acub. Ní rá mór an ag duine be hartaring ceantar mór de chud an bhardais bhí an agus nuair a áirim a bhfuil an sa lá aniuáin ag an am sin ní rá cuisneoirí an, ní rá telefón riomh agin, ní rá cá riomh agin. Bhí an saoil anmhúnasach ar fad agus beidir an rud bhó nach rá agin ná deis scoilíochta mar ag an am sin páistí mar mise gon chud is mó rachadisach a gobar nuair a frisis dís 30 nó 40. Bhí an táliums ar bhealach ghlach mé scrúdú le hí scoláireacht agus deirelumm an scoláireacht sinna áil agus cinnti sé sin gur an deis agam scoilíocht áil. Ok, now bhí dearthar agus trafórgad pís agus úna. Bhí. De hisismóirí cad bhí ar siúlacha cad bhí ar bónacha. Well, má thuirse bhearbór ó thu go dú, héag seach ag thugtalog ar maidian, d'oibre sé go dtíine sé tróna agus ina dhéir sin chóg sé ar fud ceantar gún léire a déine an rud ar a thug muide na nixers. So deich mud beidir ar a héindeag san ché. Agus bhí sé mar sin ag gach lá chun teachtain
Mháthirse an dul chéine ag sin héag síach ag obair Atlanticán tithe a bhí chusúlaice luar maidin bhíoh sé Somália faoi beidir 5 chlog sa tránóna. So bhí ní hin le rá nach rá grá an mar bhí an iritin grá. Ní bhéon do lasacó. Ní rá aon do lasacó. Sin mar a bhí an saoil, tá saoil an é gorfam mar fad. Tá sé álaigh go gcónaí ar bhealaí eile ach agus ar bhealach chum se an luach sna cuimrí sin mar sin é an fum luúa tá déanta orm I mo chud smuinteoireacht mo smuinteoireacht fiolsúnachta mo smuinteoireacht politúil mo smuinteoireacht cultúrtha. Cur chuig na habre? Se cur chuig na habre se. An deis sin scoíochta mar sin ba chaasa úntaach táach dit é raibh cuine agat ar an scoil go rudí leat ag an am ó thaobh scríbhneoireacht ar bail nó léthireacht nuair a tháinig tú ag íos go raibh an cinál sin tonachar ag an scoíocht ar an dachasa. Well an scoíocht ar levéil gom cé go bhfuair me scoileoireacht ní rá sé tainmhah chum. Háanam bhain scoil lom Harcín agus ach bhí bearna eicme idir mé agus na gasú eile ba scoil phríomháideach agus bhí bearna eicmeach agus bearna tuiscint ar an saoil agus dearcar an saoil. Bhí me chun iníorna rá ar gúil ortho. So an rud a tháinig mé aber maidir le dul drona scríbhneoireachta agus mar sin de goneach mé chláiste na bhíon I Gunamara agus an sin léiríú nó tugu faoi deire go rá lai agam leis an gné sin gan helíonn agus cothíóna mé mar hampla íorm dána scríomh ar rud a cinint nó íorm scéal a scríomh ar rud a cinint. Dúil an beag go raibh anna de sé hapú go ddíireach agus is mar sin a bhí an ag an am agus thucinn sé faoi agus an sin ní hamháin go n-éireoch liom an rud a dhéana ach thiúrfií an deistit an sin é sin a churas chóir an plua an agus ar bhealach ní ar bhealach an is pompéiseach ná rud a bit ach bhí an éon muíon gá ardú ige seo. Mar a bheoch le páiste a bheith a géar a chothú aber le helíonn nó le héad nó le litríocht. Bhí me faoi chothú éigen agus thug sé etí bhreise gom. Agus lean sé sin a raig tríd na déganna agus nuair a ghlach mé an ardteist ina dtír sin duime mé aséirdan chu mé go sasna agus bhí me gobar ar na síomhna sin na síomhna tógála ar fe bliana. Agus nuair a hála an marú nuair a cholan ciile in 1972 bhí me gobar an Northampton agus hála gur mé mo chomhaí thóir le Donald Macaulay agus Bertelle ar chréibh cearta sé bhílte an túisceart in Northampton. Donald Macaulay ar nó Údar Schnitzer sé agus classicí gotá imethe bhaing. Se agus an ceangal bhí agam sa leis an áíre go nearna mise díal an Jóirí a léomh go náirteist agus is cuiimecrum an glundar a bhí ar nóir bhí me sásta leir leis agus leir leis trí gaige faoi díal an Jóirí agus duine sé gom gur beag duine a phlé leis riomh in Gaeilge níos tháinig the Irish Navy ina í ach bhí sé ionta chum sa freisin castal ar le héad. Agus caiin mar sin ar rais go héir nó gorág tú na síomh atá. Tréis bliana tháinig mé rais ríist bhí me ddrethar Pete le pósa agus bhí me se seaachó agus bhí tháinig mé rais le haid sin agus ina dhéir sin d'oibrí mé fe sé bhí le Dunnes Stores a carta na moscaí agus mar sin de agus an sin in anar nó feabhra 1973 fuair me post mar chléireach le barda stón léire a rion na gúntas rud nach bhfuil me go maithe ar ach is anna bhí me agus chap me blion go leithin sin agus ag an am sin well ineall ar chósaí scoile agus cuasaí dar levéil agus
an mí-híomhna sa bhí orm, mar nar bhain me in áiríre leis an eicma agus leis an ggóilúdar scoile in áiríre. Ní raibh go mailumm san áirteist fu me onóir amháin. Ach bhí sé de rún agam dul chun na hallscoile ag pointe éigen. Bhí is agam nach go airigid Somália nó agam héin dul an díreachtaréis an dar a levéil. Ach bhí mise ag séú agus bhí me sábháilt airigid ar fean ama agus bhirrta mé an dara onóir a dhéine agus fu mé onóir sa Bhrancais agus bhí dóchan airigid carnathe agam le blian amháin ollscoile a dhéine. So ach ní túram agam céir dhéanaing ach chur mé an airigid sin i Mancéantas Éirden agus fuair me sucrú leis an manc go bhhéting ísachta hóigáil agus ma airigid héin ágáil an, ísach blian á hóigáil, marachtáil ar sin chume go ollscoil na Gaillimhe, mar bhí sam le tíag a bhaing seán, bhí me antócaí le cuasaí sóisialta, le gníomhíocht sóisialta ag an nám, agus bhí agam gá bhaing im le lia nach dhéanaing stadiar ar bit, so chume go Gaile, agus rinne me an bhliaon an, agus ní rá túram agam céir dhéanaing maidir leis an airigid a eisiíoch leis an manc ach bhí or mé eisiíoch ach fuair me post a reis le bardas dún léire a déine obair speisialta chód ar feadh an bhrisise sin. Tréis na céime. Ní ha tréis an chéad bhliaon. So chuir sin ar mar chumas an banca íocaráis agus an dara ísachta áil agus an núsar sin fuair me scoláireacht tuisc tura céad bliana fuair me scoláireacht ó Ollscoil na Gaillimhe chomá. So agus lean sé raig mar sin go dtí gur chríochnaigh me an chéim i ngáile. Agus bin céim sa socholaíocht agus sa Gaeilge. Se socholaíocht agus Gaeilge. Agus hiig tú faoi dhearan san gur mún teoracht a bhí an dit nó chuna bhfuil an smuoineh tú? Well, níor hiig in áiríre agus chun níor na rá rinne me an Gaeilge mar gur cuid an mór am héile agus gur rás agam go bheabhsóg sé me ar go leor bailí. Ar sé go baile? Nírá ach nírá nó a chohí siad Somália agus chuir siad chun na Gaeltachta mé mar gur heasíhhaim dul agus nírá Gaeilge ag mearm ná máthair ach dólam máthair chuid bhá trí líon mac an numara mar a hála. Bhí sé mar bhúntóir aice íhananta in Elganis im le lia agus chóisiíonn sin agus bhí si anhainteach leis an Let the Language Live campaign a bhí siúil in 1966. Meathir se nírá Gaeilge ar bithige. Ní ra Gaeilge ar bithige agus bhí an gráin aige ar Gaeilge ón scoil. Tuisc an simbalacha sa bhain leis? Seanna hanga agus núsar sin is dóchan bhfuil a chothí an gráin ná gur múntóirí aige ar á gráin a go péint an Gaeilge ach go ráirthú hagasc. Is just sa bhunscoil ar nói. Agus ach nuair a chunig sé go rá an tanna bhí beag se sa chláán aige rá laiéigen aige le Gaeilge agus bhí go maithaigh Gaeilge, go maithaigh pell, go maithaigh rudí agsúla. Chuithí siad gach rodonam. Agus in migrár agus migré fór freisin. Agus chuith siad deis dulchan na Gaeltachta rinne mé an scrúdú le Gaelin le haon chósa 3V, fuair mé an chósa 3V. Eiste go leor is cuiimechlumm sin mar díc Gaelin gá rion den costas le haon cuasa 3V ach bhí ar an gláán éon trína íc agus is cuiimechlumm go sonrach. Caracha 8 punt san omláán bhí mar costas ar an cuasa 3V agus mo bhaintear se bhí orthú 60 punt a íc. Nis ma ahar se ag an am sin ní déag 64 nó 65 ní mai cinnte bhí sé tilibh 6 punt sa teachtain. So 6 punt déag ba mhór a méid ar fad beag nach 3 seachtaí gon fáil. Ach rinne si rud a be a déite sí anna is níl sam ceanchaí bhúrsin tarigid ach rinne. Doch daoine a gáirí faoin sim airigid sin anis ach bhí an saoil díon. Agus tá gach rud stocha Gaelta faoin bhhaoin atá ag géine. Go ddíoch é. Mar sin
chintu agam aigen an céim I dachas dhéanamh Se. agus bin túsan tros drona múntuirta. Well, rinne me ír chósa I go láiste fádric, chósa bliana de chéimnethe. Agus chála sé sin mar bhúntóir náisiúnta chun mar bhún múntóir. Agus rinne me gábhlíonn sa bhún múntóireacht in Gaile is scoiligh náid, a chaníir sin tháinig deis níos le hí scoláireacht I Masterton College agus brunúin scoláireacht sin orm agus rinne me céim an mháiste ag an buinte sin agus in idirchas na léthóireachta. So sin an speisialteachta tá agam gur sainneolaí ar an léthóireacht mé. Ar nói ní na deisna sa tír seo ag an am sin an tóla sin a úsáid. Cé gur úsáid mé ar bhealaí eile go háirid sa scríneoireacht ach dil mé an sin ar scoiligh náid agus bhaine mé déimlíonna eile an sin ach mar a lú mé bhí an brúán cinenne a dhéine a déobh múntóireacht nó scríneoireacht agus nuair a thug mé so scara me I 1992 chud mé blian eile leis blian eile agus I 1996 bheartta mé fannacht leis an scríbneoireacht. Agus tá gaile le Boston ó chéanamh chomá agus túisgurt Vericá. Dúróid beidir ar an séthar a go inis. Deir tú gur chinú ar seo a dhéanamh. An sa ghailge amháin ar dús a bhí gceiste go nó raibh sé gánaí gceiste go an beir agus gaile scríbn san dáhan. Well, bhí sé gceist agam a gcónaí an dátheanga héhrú agus séhríim rudí médín beag go bhrancíos freisin ach gailge agus béarla go príomhcha bhí sé gceist agam an dátheanga héhrú ach bhí béidir ar an spruchas mó a bhí agam bhí go gurthing se cardan scríneoireachta cardan litríochta a bhí chomá le rudar bit eile I deanga ar bit eile ar fáil don gailge. Go nhéanning se sin, mar go néiríonn se tá na ráite seáineo betheteanga I labhairt, treisiúteanga I léamh, búnúteanga I scríb. Agus mar bhfuil na elementí sin go léir I ggóréir le chéile, titantanga. Agus hiag mé go rá bearna úfásach mór ag an am maidir lena rán ach go háirithe do dhaoine óga maidir lena rán sa gailge. So bin an spruch mór a bhí agam. Ach hiag mé chomá go gaiithín sé marachtáil agus níor thabhlaigh mé mar hampla gomach an rá agus an rá chuirt ar rud beag mar punk agus scéalt eile nó ar gofa nó ecstasy nó iad sin. Níor thabhlaigh mé mar níor hála sé sin sa gailge. A bháin do Chachal Sander siar na blianta. So ach nuair a tháinig punk, duine an saoil fián a ní a punk, tá breis agus 100,000 cópcó imi, a dtí agus deantá. Ná ní hé go nearna mé Severusas agus go divan tá rudaí nach cóir a rá béidir faoin bhá nach nearna mé Severusas ach rinne mé riontarigad agus as na leabhar eile agus bhí me an marachtáil ach an ósar sin bhí an béarla an. Agus bhí tóir ar na leabhar bhéarla freisin. Hiag mé istócha nach raibh mé go donna ag an greic seo agus go méid rotéigean le rá agam. Alright, yeah. So cinál séthar portfolio bhí go begain gaige begain béarla scríneoireachtaí grúpaí difriúla. Agus I mean raibh sprucanna agat marachtáil gan áras ach ó thaobhlucht le háireachta. Hiiclas ag an am nadidir san seachtarí cinnte bhí glúiseach na gailscoilne a treisiú chreidtas a greibh an lucht leabhartha gailge a léithach leabhar ann nó an éigear cheaptas a greibhart a chothú chun a lár. Well, is ceist an inniu go chéir sinna chearúil, mar dtí tú siúsalát an nniuán léthirí fásta ní hándóibh.
meán dílachán leabhar gaeilge se 1.83 cóip. So sin saoil an leabhar agus ní mór an sin agus ní wartha ach hiic mé an nuas sin go raibh feáil gá dhéanamh ag na fáilteoirí i dachasúla mar a thugtar orthu. Mar go raibh leabhar á dúirt amach acu sin nach raibh na elementí tábhachtacha gon léthireachta antó. Mar hampla léon an duine an level fíoriciúil an level infrach agus an level criticúil ach is bug duine a bhhain san level criticúil amach. Mínig sin nóméis mar tá céim agat san léthireacht mínig doing Catá geiscut leis an 3 level sin. Well, go bunúsach level fíoriciúil se banan sé leis na fíoricí a léon tú gur ar an gnéis sin den léthireacht a bhhain san level fíoriciúil. An level infrach se gur féidir leis an léthir cíl a bhaint as rud nach bhfuil scríofa os a chóir, ón rud atá scríofa os a chóir, go dhéanann sé infrachas. Ach an level is irde is se an level criticúil, se sin go bhfuil ar chumas an léthire rud a léamh agus tá seo fíor béarla gaeilge Swahili de rabhar rud. Gur féidir leis an rud a léamh agus dúrán an rud a sin a thuairt agus é á léamh se sin ará bhfuil sé seo fíor, bhfuil sé seo cléanta, cén dearcatá agam héin ar seo, céir tá brégach faoi seo é sin a leog le go gohín sé criticúlachtá an héin. Agus sin an rud a heasú weimse dhéanamh le mo chuid saothar. Ábhar a chur ar fáil a dhéanach sin, bíoh sé chun duine fásta nó chun duine óg. Nis go minic leis an duine óg ceaptar go dhéanamh rud a bé cúis chun duine óg, a déanamh rud a bé cúis. Níl sé sin álaigh, tá an páiste sin ag smaoineh an tús, tá na levéil seo an fíoriciúlacht, infrachas, criticúlacht, agus caithí teanga freistal orthb sin, agus i gás mion teanga nuair a chúlaíonn teanga i mí na rudí sin, agus an rud a bhí a chur i láthair páistí a ba ó féach sin seán, tá gansaí teas ar cheán, tá buíar. Agus an bhliain ar géin ar an géad leith nach ríist, tá bloody rud céin a ríist, ó féach sin seán, tá gansaí teas ar cheán, agus is beagatá garú, agus Fuoinám go dagan tú ag deireadh na sraithe sé bliana imethe sé leabhar agus ag deireadh na sraithe tá seán agus bloody mára ina seasamh an sin ag stadam bhos agus ní chuirt mami ná daddy ceist tríomh meas tú céim fáin ar tháinig seán a bhaile gá bblion á hin. Tegan tá seafóid rudí nach rá freistal ar na riachtanis léthireachta ar na riachtanis teanga ar na riachtanis meabhrach. So chonigtas an barna sin agus chuir tú rót. Chur Díú ar na haspaí. Chur ach chur mé róm th rud a bit eile gur fíor litríochta bheocha scríomh agam. So ar bhealach bhí cúpla job le déanamh ag an am céine. Se sin tá tú géire fíor litríochta scríomh, níl tú géire an teanga a hanú, tá tú géire go mé sé á bhórbert ó thaobh teanga de ach ag an am céine ó thaobh téama de. Agus gombeach an bheabhar gá forbert. So chunéir sinna dhéine sin é áit a dánig an speisialtocht i ma ábharsa in áíre, mar bhí is agam má tá an páiste le fás agus an léthireacht sin arsúil, go bhfuil gá le elementí an, agus go bhfuil gá le bheith ardalach mar hampla ar rudaí ar nós chórá inseoireacht, agus an teidir gael atá atrop. Mar hampla is beag leabhar scoile go deimhin is beag leabhar tá go leor leabhar a ailsítar agus na máchail seo orthb go mbeadh ar sé ar feadh náma an nuair nach gá. Agus bhí orm tuairt faoi rud a scríomh nach nearna gachóir scríbneor mar hampla ar sé go díreach é tarnaí tar an léthir as an scéal. So caafar é sin a leidú, agus thosaigh mé a forbertan sin céimena na léthireachta go raibh an céim an bhain leis an mhíoriciúlacht amháin, agus go gatha nó rud ar dogann an chórá cáilethe, se sin go gaiithú rá cétá caint. Agus tá uaireanta an go gaiithú chun go digfar. Ach tá uaireanta an nach gá, agus sin an chéim páirt cáilethe. Áit go séifrionn tú an rud agus go gcuireann tú rubbal leis an ar sé nó ar sí chun breis ólis a thuirt a orbrós an léthir. Ach an sin
An úschéim ar fad is an céim dramatúil. Áit gur féad le rud a scríb agus ní deirtar riomh cétá caint ar chorbe ach tuigeann an léthir agus is féidir é sin a dhéanamh déanam sé é sin. Tá scíal baint leis. Tá scíal baint leis ar nói ach sin is dúlgus an scríbneora é a chud scíalna a orbert. Ní chóir de scríbneora ar bith rud a chur láthair léthir ar bith a bhóróch é. Agus ní réon ceart ag scríbneora ar bith a bheith súil leis. Go léfi a chud mar bhfuil sé séfathe chomá agus is féidir leis an scríbneoir sin é sin dhéanamh. Agus lún tú punk agus ecstasy agus leid agus bhí clún sinantacht an chomá ó hebh garscéalta de. Na téimi sin a lún tú stócha cinál an stad réana go minic gael idir páiste agus máthar agus pártaí mar hampla díal na féine áinín beaga ó méalagáin ó méalánig agus a bháthar agus is léir go bhfuil ós de arcéile ché nach bhfuil éon am aige déanó don bhacín agus is sé strachelt leis an macín a chamád cho sinns agus atá sé brenn amach an inneog ar chlucha cúchil agus mar sin de agus gan farag a chur an bharcéile agus sa scéal áirithe sin díal na féine tá casa ann atá a thug an dóchas don bháthair. Tá an té dóchas agat in scéalta chomá ach cá eolalam tú é sin. Eolalam tú é sin ar scoilíg náid agus tú a múine mar fála míon páistí an bhúntóir ach fála míon múntóir os na páistí chomá. Se ág minic. Is mó a óla míon tú ón páiste ná an duna fásta airím se mar níl clas na léthe fólamathe ag páiste. Tá dú agus bán ag an páiste. An duine fásta fólamín sé faoin lia nó faoin léthacht. Agus níl is agam cáthait a bhfuair mé ach a cheappa gur as an síl, as ma hahí síl féin, as na daoine hartarm. Eisteach go leor ní ón léthóireacht a réanos dóla mé mar is tá fáib léthóireachta agam, bhí sé agam ó bhí mé má fáiste agus is aite go neacha mé le speisialteacht sa léthóireacht agus is an sin a fuair mé amach gur an bach seo orm. Ach bhí mé i gcónaí a brath go mór ar na súile, ar na tlúsa, ar an tail, ar na rudí éagsúla eile seachas léthóireacht. Is tuigim sé go bhfuaimó sé eisteach go mbeadh duine ag scríb agus go méidir go mbeadh seasamh de chóirta ag an agam mar scríbneoir agus nach léthiríontach mé. Ach bhún mé gom héin chun is léamh go feidhmiúil. Agus ar nó tréálam scríbneoirí freisin agus so an tuiscin sin níl is agam cadas go bailach a dánig sé a chaháin gúil me an áidealach ar na rudí bhíns hartarm. Agus tá lai agam leis an déanacht ar nó is duine déana mé agus mar a dúchttar ard ar néanacht agus ar nuachas is beag eile atá an dúin in san saoilte. So gan áras is duine déana sú ach tá scrínarí an gur duine déana iad agus nach méach beidir an leibh céanna tuiscinna agat ar gaolta idir farsanta rud gur léir an saothar agat. Nuair a churann tú nuair a hagann smaoinemh chuút agus tá fós caiint ar na gearrscéalta tu ag na thuairscéalta agus eile. Tá na téamaí go minic siimplí ach cíonn sé sin gúil sin is casta é scríomh ar bhealach atá mar deir tú ina chreidte. Se. Well, tógann sé saothrú agus sin dúlgus an scríbneoir go ndéanfar saothrú. Ach rud eile a tharlaíonn dom agus beidir go darlíonn sé do gach scríbneoir. Nuair atá character ga héhrú agam sa nuair tá mé scríb an rud a ní enam sé éon réamh phlean ná rud a bit ach nuair tá mé scríb
is mise an character sin, is mise an character, tá mé omláin gofa ag an character sin, agus an character gofa lumsa. Agus aríimse an rud a churimse I le an character. Aríimse an rud sin, fiú más ban atá gist, aber tá scéal eile sa gnúsa céine as ní féidir an cuimreoir anam ní well tá imleán an mar hapla déanaar sé sin cúise as ecstasy tá imleán an agus an chalín seo a rugtar páiste dé agus go dréigeann sí an páiste. nó ní ban mé níor thug mé páiste an saolríomh ach caiithú tú héin a chur isteach in intin mar sin agus ligan dit héin dul leis. Uaireanta agus nuair bhím sé tréáil scríbneoirí derm sé leop féach leis. Caiithú tú héin a thuirt go dtí an pointe is iirde meón agus mothíoch féidir leat go leige. Ach ag ná géine caiithú goil sios sa dorchatas có fad agus féidir dul freisin. Agus tógann sé sin crógacht, calmacht é sin a dhéine. Ach mar an dhéanaan tú sin, ní churtha tú aithne or tain. Mar tá an dá héamh I chulaganna agan an geal agus an dú, agus mar a dogam muid ard omláin na gnéthe sin onin héin. Ní bheith muid fiordnach linn héin, agus ní bheith muid ólasachar in héin, agus ní bheith muid fiordnach leis an léthóir mar an dhéanamid sin. Cuireann tú Tom McIntyre an scríbhneoir a gcuine don dhearach Tom a gcónaí agus beidir go bléimiid cuasaí féilteachta agus Young agus eile chomá chur gachrod an mórd. Chur gachrod amach an mórd chun gur féad le dul isteach sa dahan eile nó I gceann an carach. Se thuking lei sin go thomláin agus nuair a deartha dul isteach sa dahan eile. Téann tú isteach sa réalachas sin, mar séad a credim se faoin fiction nuair a chumann tú fiction ní lán ach saolaíocht curtha anuas fíorchaí. Agus chrothíonn tú fiction. Ach nuair a héann tú isteach sa fiction, tá tú I réalachas atá dlisteanach an héin, is réalachas eile ach tá sé dlisteanach an héin. Tá a heasamh héin aige, tá bhunús héin aige, agus ascríonn sé sin, ascríonn an réalachas sin, as réalachas an téal atárólas aganne, as na daoine leatna agan orthb, as na tarlúntaí agsúla hálíonn. So ní lán ach an tálaíocht ag immart na nithe sin agus goíonn tú réalachas eile. Agus an tonrachas. Agus an tonrachas. Well, sin an mar bhfuil an scríbneoir onric athnóid an léthóir éad léthirí a chachans leabhar wahab tá sé dochreite agus tá fána le leis. Well, chaf mé héin leabhar weim diggantó agus ach bíon fá leis. Rud spéisiúil agus mé a chur capíonn an speisialtóir a rístóir me se. Tá figurán hartar 93 fan géad go amantaí go gahan duine leabharhaid. Is I ngeall gúil trascar dégan déanta ag an scríbneoir, ní ag an léthóir, ag an scríbneoir sa scríb. Agus má bhreanín túíomh agus fecinn tú go minic duine dul siar I leabhar, féchan bhfuil rud a cinnte cháil sé. Ní an léthóir atá an locht ach rud a cinnt a rinne an scríbneoir. Béidir go bhréagnig an scríbneoir héin, béidir nar héithrí sé an rud sách críochnúil nó fá cinnte. Agus 93 fan géad go uaireanta go darlíonn sé sin is an scríbneoir atá an locht. So ná deirtar go gaiith scríomh nós go raibh den éigean gur den éigean eile gur duchuine éigean atá léamh ní go tain. Sin Tá tú bhas eile le play ach tá tam a ritharing. Na téimi sin a ríis buíocht mar hampla idir ag Hilde Bergen in ecstasy an scéal hain agus an nimhintí seachas sinantocht agus deire crógacht úna ní Gerald. Maran sé sin san látáin bhain gur scríga sin tamil bhaóí. Trí go bliain áin béidir. Gafa an dúlacht ladóg déagóir a bháthar cráite nuair a aimim sin si gur is faoine leba. Críoch
bhfuil chodóchsach sin sa scéal sin ach arís mar in na téamaí seo. An dóileat go bhfuil déit fin na scéalta sin a léamh inniuh agus bheith an téama beo thar timpeall ar an léthóir. Se bhfuil sin rud a bhím se sú leis a réonchaí mar in áíre is faoin déanacht atá na rudaí seo agus ní aithríonn an déanacht an irid sin aber 10,000 bliain is beag airfú tá take ar réanacht an duine inimach 10,000 bliain ach an úsar sin marann siad is dócha mar go bhfuil siad fréamhaithe in naine. Díine atá gróchas, díine atá faoi bhíhhaintáiste, bhfuil sé stad an duine, agus tá sé sin ann i gcónaí. Agus ar nói ní héanam má creadúnt bolúil is sóisiach mé agus tá sé sin antáachta chum agus dá ada héim se roiig minic fecinn tú na sóisialaigh a bhí dearg a éiríonn pink agus an sin éiríonn siad bán ar fad. Is sa tro eile ar fad atá misidul in imimecht na héal tá ag éiríonn níos déirigh ar fean ama. Cé nach malum an téirme dearag le sóisiach mar go dogann sé rud eile le fis ach so tá léana sin imime chud scríneoireachta tá don chud smó déana cás gon duine tá faoi bhíhhaintáiste má thugann tú punk mar hampla an chéad leabhar a scríbme punk is faoin éachtarrán atá sé, ní faoi daoine atá an uachtar agus faoi conas mar a lábhseálaí an tíochtarrán an cá seo aige agus uaireanta sa saoil seo téann an duine faoi, téann sé faoi, uaireanta tá dóchas sa scéal, uaireanta tá édóchas ach sin mar tá an saoil agus mar sin táise a ggéire ar bhealach a bheitthe me scáthán ar an saoil a bhí ar an saoil atá fiú ar óideh nuair a smaoiníim sé ar spluff splaffertaí agus an tíonhar ar an Planéad Mars, tá mé gur cás a dhéanamh don saoil atá le techt ach i gcónaí riamh bíonn sé do rún agam gan rud a bit a ligeanhuim nach bhfuil tucha go dtí an pointe is éirde is féidir lumsa a thuirt aige. Agus sin an tróra thugam de ábhar scríbneoirí a bhíonn faoi mo chóram agus nuair a bhíimse á dréanáil bhíimse a ggéalah orthó. Gan rud a thuirtom le léamh nach bhfuil tucha go pé pointe feabhsatá a go péin. Agus an sin is féidir am dul le gobar ir ach caiithí siad san an íthal dhéana leis. Rá alíonn omláin agsúlaíad an gcearrscéal agus an túairscéal agus tá an dáithe an cleachta agat. Feimíonn an scríbhneoireacht an chearrscéal ar an uairscéal chomá sé sin ó thaobh stíle de ó thaobh eacnamaíocht focail agus mar sin de ach ar lí is alíonn agsúla. Bhfuil ceann gur bansa leat an gcearrscéal nó an túairscéal ach tuiscúil si chud difriúil gur nach féidir dar de chur i meas a chéile. Well, tá siad an difriúil in áíre agus dearm se nach bhfuil de chutíontar datrub ach go bhfuil focail an úsáid. Is mó meas mar hampla tá nílas agam tríó ceire uairscéal déag scríof agam, tríó ceire cnúsach déag agam. Is deacra a bháde éon gcearrscéal fíor a scríomh ná ceire uairscéal déag. Mar gúil an tíosachas a bhaint leis an gcearrscéal agus élíonn sé gúil tú cho craon sin nach déon focail mú snasta nach déon focail amháin mú, focail amháin. Agus ní forasta sin a dhéine agus sin an dúchlána tá sa gcearrscéal. So ar bhealach amháin dearfinn sé gur fearlam an dúchlána a legan gcearrscéal róm. Uairscéal mur a dogann tú an áard chéine is forasta é scríomh. A bhaid ní sé cin á gcearrscéal. Ach scríbm sé mo chud uairscéal cé go bhfuil an struchtúr difriúil agus go bhfuil béidir níos mó charactar in gcearrscéal. Dainneán sin séithríimse mo chud uairscéalta mór an mar a héithríimse
na gearcéalte. Mo chud úscéalte de go ná bín siad rééisúnta beag ó héh téagarte. Román novella beidir Se chuideacu se ach sin an túáilce éicem se antop, mar tá siad mar sin mar go bhfuil mé tíosach leob, tá mé tíosach, agus chuna bheith tíosach caithfidh tú go leor oibre a dhéine chun an tora atáhaid áil. Aber má tá an beach novel agat, cúigcéad leathnach, well beidir nach fiú cacadeolaíd an cúigcéad leathnach, ach gon túach dearach an túach beidir well, scríb sé gearcéalte mar nachhfuil sin an uorscéile scríb. Diggin tú ach dearn se bhallart ar fad, dearn bhallart ar fad. Rodí Doyle dadhui sé nuair a thosa sé isteach ar gearcéalte scríb. Go bhfuair sé uafasach deacair ré nach raibh saige ceann chéile tuairt faoi agus go raibh sin ólam. Agus tá sé sin súntasach an héin. Agus déantar brethúnas cinál an bhréagach ar fad ar ábhar mar a dhéantar idir cheangacha mar hampla tá an tuaireamán le mionteanga mar an Gaeilge agus cuimú go scríbim sé méar le freisin ach tá an tuaireamán go gaithí go bhfuil an rud a scrítar an Gaeilge ar gúil ar bhealacha cinnt. Nach bhfuil intlacht ag an duine a héithríon Gaeilge agus, it's only Irish. An teafóid sin agus go deimhin tá saothar in Gaeilge ága chun chud smó de saothar an bhéarla náit na le. agus tuigeid cuid den chúis go n-éiríonn chomh má sin Booker Prize nominations agus mar sin de le lucht an bhéarla ná an Hiberno English agus cadas a dagan an Hiberno English. Ach an Gaeilge Right. scuitíireach. Tá tempe nach istíigh fear gnó tú chomá. Mónín an Carlin scríóireach de Cadú smuoineh arís an portfolio garden batha, cadú smuoineh ar income chothú agus is maiile an choirleoireacht agus an cardaníocht agus an tiidir a dhéanamh a héamh sin agus mónín tá smachta go ar ail sin tú go pointe chomá. Well, tá go pointe cé go gurtar gach leabhar scríbim se in Gaeilge nó méarla amach ag feideoir agus go bhhainm se ar gá hariscint i gcónaí suladóga mar raisiad agus go gadimse. Geall mé ar buníú mónín go dúring se an chéad ráha go bhónín ar rud a bheith scríbim se. Ach nuair a buníú le hí leabhar bhéarla a bháin a buníú ach tréis sé nó seach go bhlianta Dír mónín orm bhí trúr a gceiste mar chuiste mar bhunathirí agus iarúm móhéthar Gaeilge a hariscint do bhónaí freisin agus an chéad ráha agus dúirt me gnéing agus rinne. Ná mar go nó tá dearad gráin agam ar ailseoireacht. Níor heastíhaim dul le sríomh ach chonig mé go rá go leor mí rialtochtaí dearmid is éil na feidseoireachta Gaeilge chomá le béarla agus heastí weim agus an bheirteile gomach smachtéigen agan ar an ábhar agus gur bé an duine behabhachtaí a árófaí san iireachta dhéanach muid ná an scríbneoir. Agus go níochfaí an scríbneoir rud nach darlín a gcónaí. Agus go níochfaí a rá a dul an scríbneoir don scríbneoir. So sin bun rud a bhí againn. Tréis sé ó seach blianta chomuid le leabhar Gaeilge freisin, bhí mónaí a ggéire go dúirning sé sin dóibh an chéad ráha agus sin mar tá ach busclábhíocht é an ailseoireacht. Níor hatan sé liom agus tréis dul le chlána leabhar Gaeilge ar feadh rion blianta ag 2010 is dóilm nó 11 dúiltmuid éon takeáirige de Hoigáil. Mar dúirt muid bechóir go seaasach teach feidseoireachta ar a bhún héin agus leanmuid a raig ag feidseú ó hin. Ach chungaigh muid a ramuid den anna ailseú mar ní rá mhainú an, so is a gúsáid agad bhónaín héin bhí muid agus an sin i 2010 agus iarúharm
cuasa a thuirt in an scríbhlean agus thóg mónaín an scríbhlean. Lena arigitéin gan éon cúna as áitibe carcha 5,000 euro chun sinna dhéana ag an am. Agus idir 2010 agus 2000 agus 22 hí 3 cuasa déag den scríbhan uairscéal agus an ghearr scéal tucha rud a bhar 67 gach bliain. Agus an bliana chur muid deire leis. Rinne mis cinenne tá 7 bliain dísnis agus dúirt me well tá ceist foiineh agus go lehuairtáin agus go méidir gur códum díú ar an scríbneoireacht amháin inis agus so sinné tá róm go ceann 5 bliain eile stocha. Cén áireacht ar bhaile ágant i dhéig? Bhhailm go gceap faoi gur bhiú mé bheith hán agus go méidir gur churme le corpus na litríochta ar bhealach fiúntach agus béidir go nearna mé ma díhil. Sin an rud go máilm go smaoineofaí orm go nearna mé ma díhil. Níorhhailm mar hampla eáil gomach a hiile cúlú ar an Gaeilge tá sí cúlú ar fean ama dainneón gacha deirtar ach tá sí cúlú agus mar a bhfuil rialtais i níige chéile sásta a bheith fíornach, onric agus gníomhach ina le. Rachaí an teanga seo go tón puil ach cuimar mis gur a bheith is fearsad de chultúir ar bith ná teanga. Nuair a imíonn teanga, imíonn gach gné eile an chultúir agus má tá rialtais agus muintear na hÉireann chun ligean go sin na hárlú leis an mun chultúir atá agan. Bídis sásta tin Americánacha bheith ar a gcuid cainte, luchanna Americánacha agus Eorpacha neamhghaalacha a bheith acu. Mar sinné atá an andúin má ligean muid có sin imacht. Agus is minic a hagríimse de Joni Mitchell dermse. Don't it always seem to go? You don't know what you've got till it's gone. Well, nuair atá sé imi, ní bheith sé an le tuairte leis. Ré Ó Laighléis, go maith tú. Gur mí mágad a chearúil.